Marketing song sini bawagra samung tangmani thagya abahino bini bibi bai kuni khlai tini Bharatni Home Minister bai boro koksab laika tini ungkha 9 tarik 12 mas 2024 inke o jagao bawagra Facebook page ni bisingtui bobo saklai rekha tini borok mala laika hini sawo je chini Bharatni Home Minister bai tei logio bini bibi juk je Kriti Singh Debbarma gai Cinemem Kriti Singh Debbarma ebo Maharani boro kok salaimani ungkha je Triprani je situation jeta Tripura sa accord tei 125th amendment bill no tuyei te kaisa hinggakai je Bangladesh bai Triprani ahriwo je tabuk ungui tongmani aborok no muthaknani bagai ar kiching song no video no manchak share khlairiri tamni hingke taki no Tripura sini je Home Minister bo phaiui berai nainai tei solution khlainai daki resolve khlaina thangai tongo je Bharat tei Bangladesh ni eba Tripura bai tei Bangladesh ni kaisa simana eba bera aro bobo haike ayang Bangladesh ni phainai je phathati phainai de je wanjoi eba ayang ni through krok no muthaknani bagai gaboni bagai sung belaikeno khatung jaknani kok obo sini Tripura srong ni bagai belaikeno nangmani genrok manchako binino share khlairiti asukno hambai